Ndine Walahiri KTV kuchimake kwa mapulogalamu osiyana-siyana pa channel chathu pano. Chomwe tingakupempheni tapangani like, share, komanso subscribe pano pa Walahiri KTV. Chonde osasira pa njira audio imvereni mpaka kumapeto. Amumba tadekani simungadabwe kuti onse achipani akusiyirani nokha izizi simungadabwe komanso kuchipani mulibe ni mpando omwe ndinu ndani ku MCP mukanayimira MCP kunzimba simukanawina, and you know it. Mwawina pa independent, you have no position ku MCP. Who are you talking as ku MCP? Tadekani amayo situfuna za nkhondo tiyeni tapatse mpata ameki zimene zikunenedwa apa as ma supporters za DPP. Calm down. Ku Midge FM mwafotokoza kuti alipo ena amene akuvomereza kuti iwo sanapambane. Tinene kuti kuvomereza kuti munthu sanapambane kapena conceding defeat ndi ufulu umene candidate ali nawo, ndipo commission simamuletsa munthu. Tikumbukire kuti ma candidate onse anali ndi ma monitors pa polling station, ndipo ma monitors amatha kuona kuti chisankhochi chikuyenda bwanji, ndipo anapatsidwa makope za ma result sheet kusonyeza kuti ma candidate iwo aona mwina amene zayendera, ndipo ndi ufulu wawo kuchita chisankho chodikirira kuti commission iulutse official results kapena iwo angonena kuti iwowo avomereza mmene zikuonekera. Uwu ndi ufulu wawo, koma the commission ndi imene imafotokozerera official results, ndipo monga tayambira tipitiriza kutero mpaka kumalizira. Notable things zimene tagwira kuchokera kwa Antalimanja. Yoyamba, bungwe la Malawi Electoral Commission ndilokhudzidwa, ndilodandaula, likudandaula kwambiri chifukwa cha mchitidwe olubwalubwa. Kulubwalubwa munthu basi kungodzuka tibwereza pamenepa kulubwalubwa. Mchitidwe olubwalubwawu wakhudza utsogoleri wa meki, ndiwo ali ndi nkhawa kuti kodi Malawi muno sayambitsa zosayambitsa mwina kapena ndikuwerengere mu Chingerezi chake. ndi masulira ananena kuti appeal for stakeholders to be factual and responsible in election statements. Pempho kwa onse amene tikugwira nawo ntchito ma stakeholders kuti adzikhala ndi mfundo zenizeni zogwirika, komanso adzikhala ndi udindo akamalankhula, kukhala ndi responsibility, udindo. Koma kuti chimene ndikulankhulachi sichidzetsa makala, sichiutsa mapiri pachigwa, kulubwalubwa kwambiri. Akuti ndipo apa akupitiriza kunena kuti the Malawi Electoral Commission has observed with deep concern. Malawi Electoral Commission akuti amva ndipo aona, ndipo akuti iwowo akhudzika kuchokera pansi pa mtima zawakhudza kwambiri. Akuti the recent trend where some political leaders zimene zakhala zikuchitika ndi zipani zina za ndale kuti posachedwa apa ali ndi mchitidwe omangochita werengani kalata akuti stakeholders are making premature declarations. zipani za ndale zimenezi zikumabwera poyera nkumanena kuti ife tachita bwino, pachisankho tachita bwino, tapambana ndi ife. Pamene malamulo akuti olengeza ndi amene ali ndi udindo olengeza zotsatira ndi Malawi Electoral Commission zenizeni zogwirika kwambiri ndi Malawi Electoral Commission. Ndi mchitidwe omalankhulalankhulawo pitirizani phiri. ndimakuti mwina kapena tisire pamene muwerengani chimene chopi akuti tikudzudzula are making tinafika kale pa premature declarations of victory or issuing public statements that directly contradict results officially released by the commission. Kapena kumabwera ndikumanena kuti ife tapambana, komanso kumatulutsa zolankhula zomanena kuti iwowo zotsutsana ndi zimene meki yaulutsa, manena kuti ife koma tili chonchi pakuonjezeredwa motere. Mayi Justice Annabel Ntalimanja adandaula ni mchitidwe otere ndipo achita bwino kwa basi
kupereka uthenga umene. Ife tili pano tikulalikira uthenga wabwino omanga Malawi ndemweyu. Malawi sadzatipasa ku Mozambique kuti ngati ndi uyione mwaphwanya. Ndi mpaka na mayi wadandaula munthu wa mayi. Kwambiri. Timpatse bibi munthu wa mayi zona. Chifukwa cha anthu ena amene akufuna adzilankhula zinthu zosamanga koma zomasula Malawi muno. Ndipo chimene tinene pano nchonena kuti kunjaku kuoneka kuti zipani zumangotuluka umangoti iya ine press conference press conference zimene mukuchitazi basi muli substance yotani imene muli nkhani yogwirika yotani misonkhano yomangoita na anthu kuno utabwerani muli nkhani zotani ndio ukatiwonesese akamachita ma press conference umachita kuona kuti kodi wina wangochita press conference yoti mwina asusevena wina yonso kuti asusevena mwachitsanzo ayi ichi tifuna kuchipereka chitsanzo chefuka you and me tinakambaso za nkhani ya kwambiri ayi kunoko kukoneka kuti mavoti onongeka achuluka kuchikwawa 7,000 plus kumangochi 7,000 plus ineyo ndiwedzana timanena pano unoti chikwawa ndi kumangochi mavoti onongeka tili ni nkhawa mpaka na 15,000 you remember ya kwambiri you remember kwambiri lero tamva zama 5,000 kumpoto kuchitipa 5,000 votes sana kugwiritsa ntchito aonongeka I don't think it ndi nkhani yoti tizikamba zimenezo kumanena kuti ayi mavoti akuchuluka zipani zinayi ndi udindo ophunzitsa anthu ophunzitsa mabungwe omwe si aboma achina nice ndi andawo anali ndi udindo tikhale ndi tangible things timange Malawi osati kumasula ndipo munthu ukamabwera kuti ukufuna uchitika press conference ka ufuna utani auze na Malawi zimene zikuchitika pano zomanga osamasula kunena kuti kwalimbikisa Malawi kuti iya zinthu zimene zikukhaliramo marizasa abwera zikute zitani ndani nasukali iwe ndine tinakamba kuti kaya dzatani adzabwera pano kudzanena kuti uyu wapambana uyu walepera ndipo mapambanidwe ake ndi oteri malepheredwe ya babawa nawa adzanena Malawiyu akuchoka kutali ndipo kumene tikupitaku ndikuti kunseku kutayenda bwino demokrasi tidandira kalekale basi tikhaliri viviri zona wina basi kungo nyamuka kutani chifukwa chake tikumaona zinazi zikumachitika we have a very small Malawi we have a very small Malawi which is more bigger than political parties ndi chifukwa chake Peter tikumaona kunjaku anthu naonso akumangozitenga mmanja mwawo chifukwa ayamba kuthamanga ku Blantyre ayamba kuthamanga kuchilimba athamanga kuchirobwe athamanga kumbayani athamanga kuchiromoni Mount Soji Monsemo kuthamanga mpaka na malipota za time ziwamba kupita kuti kodi kwalengezedwa kuti tikafufuzi mafoni kubwera munine mafigures mafigures zizipita timalize mafigures yes timalize mafigures the duo of Peter Ford and Sam Banda Junior mafigures tinanena mupite mujeni musika wajeni kulizulu kucha mukati chakwera woye ngati mukatuluke mupite lero mukabaliza na interview imene mupite kumene koko mukanene mukapanga chakwera woye mulizulu mucha ngati mukatuluka ndi mutsendusa zimene mukazone mwene Malawi ndo kuya chimene